Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma, saqlaq ma ler-awr. Iqbax sarpyaeq ma de, aqcoeqbav tersar cuiv maqgaq lar mirnae lawr, aqnymr pov tersar gaq lar mya lor laer tiqpov bof lef nya taef-a lawr nar, aqcoeq ardov tiq ghaq nae tersar maqgaq lar nya laer bof lef mirnae kawvni guiqlanq huiq ma de arlawr. Aqnymr cif nar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer nga arlawr. Nar teumirnae nymr cif nar beu nga nyaf nae yamawr dzoer nga lawr. Ngaq tsawrmyanr nar Maqlir laer ma. Ngaq tsawrmyanr nar Aqlirsor laer kur-eu de arlawr. Nar aqmyanmyan jawrluf-aer aqdui ha irkanr jawr nae hawluf deuq jawrshar dovluf mya lor laer narhaq mawf mya arlawr. Jawrshar dovluf nar khawfni jawrshar dovluf mya nyir-eu de laer aerle nya mae de arlawr. Nar lar-anr jawr-eu nar tif laer khawf toeqlaf nya, meuq nar-awq ni lafma-awq ni daeqle nya mae de arlawr. Nar bof nya deuq nar khawfni hawluf ma nyir-awr laer khawfni bof le nya mae arlawr. Ngaq ha ghaq anr mya-awr nawq ha bof kov le ngae lawr. Ngaq ha mr davlef ngae maeqhu pawdzer laqkhaq tser tavni mr davlef nyani gharduq arlawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani gharduq dui tiqkawv lof-aer cawba cawba le dav ma de arlawr, tiq ghaq tirghaq lawr. Gaqlar mya dzer. Tov lof bof khawf naeqlaf-eu yawmuiq nya arlawr. Aqjeq mirnae nar ngamaf khawfni janr ngae lawr maqgaq lar mirnae lawr, tiq ghaq kmr nmr jawr mae-aer khawfni bof khof laf nar lawr, nawmaf siqnya jeq ngar nawmaf narhaq nmq mirnae lawr. Teumirnae bof khof naeqlaf nar, tersar gaqlar mya laf nar, gaqlar mya nar gaqlar mya maqngeur nar, maqgaq lar nya nar maqgaq lar nya laer bi bof khof lef mawf mya arlawr. Jawrshar dov ma dzer, jawrshar dov nar khawfni yawmuiq mae lawr. Ngaq ha khawfni jawrshar dov dov jawr ma. Barjeq. Aqnymr pov nar beu aqmyanmyan janr lof-aer aqdui ha dzawgeuf gar maqle-anr siq khoer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae dzawgeuf gar le-anr ma laer kurcawq ma de arlawr. Dawqcar heubymr nar dawqpae jawrmawf nya laer car-eu dawqcar pyeuf mae arlawr. Dawqpae jawrmawf nya. Ngaq teu byaerdzae laf, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Yawqnmr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, oe-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawrmawf nya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf gar mawr-eu, nawmaf gar pov luf-eu, nawmaf gar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawrmawf nya, ngaq taq byaerdzae laf, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawrmawf nya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf Nawr ngar ngar-eu mawr, ngar nae jawr bisiq lar. Arlawr, haeqgar-awr jeq comment bof laf-eu gar baenae arcuiv gui mawf nya de arlawr. Haeqgar teu aqjeq jeq aerlaf nga laer aernar, jawrsar dovluf ma de nyir-or laer khawf nae aerlaf nga de arlawr nar, ขอพระเจ้าเสริมกำลัง laer lawr ghaq bifnaeq-awq laer Miqyaer nae ghaq bibif-awq laer khawf ni bof laf nga de arlawr. Guiqlanq huiqma de. Nar ardov sanq saqlaq arsaq gharduq jawrluf nar, gaqmuiq lar mya de laer bof laf mirnae guiqlanq huiqma saqlaq de. Nar yawmyaq ghaq gharduq jawr-eu เจ้าหน้าที่ dawq nae hawluf nga arlawr guiqlanq huiqma. Dawqcar yawr-aer narhaq muiq nya laer heulof-aer nga arlawr, aryuif bu cuf laer kur-aq lawr teumirnae guiqlanq huiqma yuif de. Dawqcar heu bymr aqkar nawr ngar dawqtsuif arcuiv aernaeq ma arlawr. Nar ขอทรงโปรดนำให้รู้จักพระองค์ dawqpae taeqni Miqyaer dawqpae taeqni bijawr nyani maeqnaeq laf laer heulof-aer Miqyaer bae sar nga arlawr, aryuif teughaq lawr teumirnae khawf ni aqnymr cif ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma arlawr. Nar aqdui ha nae narhaq-euq dawqcar heu bymr nar saqlaq ma burdawr nae car maeq de arlawr. Dawqcar heu bymr nga laer nar dawqpae taeqni jawr-eu dawqcar car-eu jeq pyeuf mae arlawr. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu lawr, sharpov-eu Miqyaer baenae tanqsar-eu nar, yawqjeq navluf pyaeqka yaf ma laer teu-aq, Miqyaer bae jeqhu pov ma laer heulof-aer jeq pyeuf mae arlawr. Ngeur mae laf saqlaq ma-awq. Nar Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer khawf ni aertaq arlawr. Nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq-anr Miqyaer uvlanr jeq-anr jeqhu pov nar, dawqtawvluf-aq nawmaf baenae bifnaeq ma laer heulof-aer aertaq mirnae dawqcar heu bymr nae yawdui ma tafler nya arlawr. Nar saqlaq ma tiqjeqpaq ngaeq jeq jav ma lor. Maqjav nar aqnymr cif nar garkawv 13 baenae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawr. Guiqlanq sharcaw jeq. Iqbax sharpyaeq ma de arlawr saqlaq ma. Guiqlanq sar barjeq lawr, nyir nawr guiqlanq sharcaw ngae lawr, guiqlanq sharcaw-eu jeq lawr, kawrma-aer maqbof davlaf nya mirnae lawr, aqnymr nae bi bof davlaf mawf nya jeq mirnae nar, nyir nawr guiqlanq sharcaw ngae tiqpov taef, aqnymr boftaq nar ngamaf guiqlanq shar ngae tiqpov taef laer yurlaf-awr nae guiqlanq shar nya paq lawr hawr-eu, hawr-eu uqshoe aer-eu lof-aer, uqshoe tif laer toeq laer aer maeq lawr, maqngeur nar khawf ni lafma daeq laf สติกเกอร์ ส่ง laf laer aer ma lawr. Nar barjeq aqcawq baenae ghaq bi ya mawf mya laer nar aqcawq khawf ni sarcaf ghae nya mae de. Aqyuif aqnyir deuq baenae tiqpov par ngaeq noeq mawf nya siq arlawr. Ngaq ha laer kav tmq janrdov laf nar, zaqguq-eu gharduq janrdov laf-aer arlawr. Ngaq ha or jeq ไลฟ์สด teugar teu maqaer ma, ngaq ha ngaeqngaeq jawr-eu heulof-aer zaqguq deuq of lar nyani, zaqguq deuq zmq nya larni laer lawr. Nar khoernav taef maqngeur, zaqguq deuq taef maqngeur, saqlaq saqma deuq khawf ni yawqghaq navluf baenae bisiq nya mawf nya arlawr, heulof janrnya mae laer lawr. Aqjeq mir nga laer nar, nymr sarkaq nar โควิด jav mirnae lawr saqlaq ma. โควิด jav mirnae uqduq tanqnymr bae khawf maqle-anr nya nga, guiqlanq sarler mawf khawf ni maqsarler nya laer lawr. Tiqghaq navnav nar yarngae le nae khawf sarler nga lawr, civ yaf civ yaf lawr. Aerkhawf ni, teulof-aer teunav maqtser muiq-aq haeq heu nga arlawr. Aqjeq mir nga, aqjeq mir muiqdzaeq nga laer nar, รายการ teugar teu nar Facebook har muiqlof-eu yawqmir khanq navluf-anr mawrnya ir nga arlawr. Aqyawf ha taiq mirkhanq-anr maqjawr khawf ni, yawqgar yawqjawr khawf ni aqyawf ha mawrnya nga. Teumirnae guiqlanq pyeuf nga laer ngaq ha siqduq mirnae ngaq ha mrlof ma arlawr. Nar teumirnae guiqlanq pyeuf mya or-e laer ngaeq nar khawf ni, siqlar nar khawf ni bi sarcaf ghae mawf mya arlawr. Heulof janrnya lar gharduq khawf ni ghaq bifnaeq mar de arlawr. Nar irkanr jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq lawr, saqlaq saqma deuq maqaer ma, heulof-aer ghaq bifmawf nya or-e laer nar khawf ni, ngaq ha jawr bawjer aer lef nya mae arlawr. Heutu maqoe lawr khawf ni, irkanr jawr nae khawf ni haeq laer ส่ง lef nae bi le-anr nae heulof tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nya-eu garma jav mae arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf bae kurcawq ma de. Barjeq lawr, โทรศัพท์ tiqkanr dawr khawf ni laf-aer mya nga. Teumirnae ghaq yawkhav khav bifmawf nya nymr-euq zaqdeuq nar lawr, aqjox ngaeq paq nga, โซเชียล teu lawr, ha ngeur gar aqjox ya ymq, aqjox ya janr, aqjox aqgeu deuq ya le ur-a, Line nar aqgeu deuq ya le ur-a, maqngeur nar Messenger aqgeu deuq ya bof-a, yawqghaq navluf siqnya mirnae lawr. Teumirnae yawduirma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-a jeq mirnae nar live sawq nar haeq lawr-aq, aqduimaf ngaeq-awr nae Miqyaer-euq dawq teu khawf ir sawq nar laer ircaf ghae nya mirnae lawr, yawqgar navluf ircaf ghae nya mirnae aqyaer yawduirma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf nga arlawr. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya yawqha-eu zaq jawr nar maqngeur nar khawf ni yawqha-euq cawq yawqha-euq aqda aqma saqlaq pyeuf nmr nar khawf ni ghaq bifnaeq-awr nae maeqnaeq-awr nae tiqkawv lof-aer mr davlef ma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yawmuiq ngar nawq ha yawmuiq ngar, barjeq guiqlanq sar caw-eu jeq nymr nae bofdav taq mirnae lawr. Teumirnae yawduir comment bofdav laf taq-awr lawr, nyir nawq ngamaf guiqlanq sar ngae laer yasar caw naeq paq-aer lawr. บทเรียนก็เรียน ma. บทเรียนก็ tiqkawv lof le-anr ma lawr. Barsar pyaeq ma daef lawr, nymr nar awr jeq ngar guiqlanq sar caw-eu jeq bofluf mirnae arcuiv awr jeq nya-awr. Ardov bof ma jeq. Teumirnae aqdui ha nymrcif lawr aqsoeq ngaeq-eu lof-aer, aqsoeq aertaq-eu lof-aer, Kalizaq-euq yawqjir hawr-eu Kalizaq maeqbawq bif-eu pardmq hawdmq nae lawr. Yawdui maqmuiq mae-awr lawr. Yawqha khawfni gar ngaeqluf ha, yawqha nya mirnae maqngeur. Aerkhawf ni gartu lawr yaerbof lafkhoer nae yurdov-awr nae dawqtsuif puirtaq-awr nae aqdui ha dzawgeuf nyani, sawqseuv ni yurdov taq mirnae gartu nae yur-awr nae ghaq zalar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq biza mawf mya. Teumirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-euq-awr lawr. Tiqjeq navnav maqsiq nya-eu dawqkawq guilar ngae, tov tiqjeq siqnya lar mya-awr, maqya gaq haw-euq maqngeur nar, heulof heulof jav laer maqya siqnya haw-euq gar nae, heugar yagui lar yamaeq ngae tiqjawr yamaeq nar beu yagui mya lawr, yagui shaw nar beu yawqha ghovshaw lar-euq lof-aer tiq ghaq tirghaq ghovshaw lar mqdur ir mirnae lawr, yagui ngae, ngar ghovshaw tiqjeq, yawf ghovshaw tiqjeq aerkhawf ni jalar ngae-aq Miqyaer-euq dawq mae laer ngar jan ma. Aqmeq aqmeq, saqlaqma ngae yawdui maqmuiq nya lawr. Aqnymr cif nar garkawv 13 heu aqjeq laer nga laer, maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu. Aqyawf garkawv uqdzan nar, maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu laer nga lawr. Nar teumirnae gartu 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 lafkhoer ngar tiqpov gui ma de-awr lawr, aqjeq laer aertaq nga laer lawr. Tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf yadaq ni aqyawf aqkawq-aq maqbif-a. Murjur jur-eu jeq yadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq-euq mae, shardanr taq-euq ma laer heulof-aer nga-awr lawr. Teumirnae aqdui ha yadzawgeuf lar-eu garkawv nymrcif heu lawr, noeq ma siqnya ma-awr lawr. Aqyuif aqnyir deuq tiqjeq maqngeur nar tiqjeq garkawv nae daqluf mae laer lawr. Tiqghaq navnav nar haeqgar nymr bofdav lef nga-awr lawr. Covid nar nya, arpyaq pyaq nya teu khawfni khanqlanr lar paq ghae tiqjeq pyeuf mae-awr lawr. Aqjeq mir nga laer nar, aqnymr sarkaq Covid teu javluf-eu baqda mirnae lawr. Nar Covid jav nar garkawv ni maqmr dzaq ir nya lawr. Nar yawqha gaq-eu tsawrhaq nae kawvni maqjawr nya lawr. Teumirnae yawduir ma khanqlanr lar paq ghae tiqjeq pyeuf mae-awr lawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer aqdui ha baenae lmrboq ni ghae dawq tiqdawq aertaq nya. Nawmaf maqngeur nar aqduimaf yadaq luf-eu shaqzanq heu-aq lawr. Tsawrhaq nae maqshaq haw-euq maqdaq haw-euq maqngeur-a jeq. Yawqghaq navluf yapuq yamawr haw mae laer aer nga-awr lawr. Tiqghaq tiqjir dzaq-anr maqngeur nar Covid nargawr taef maqngeur-awr lawr. Yawqha-euq yawqjir lafkhoer gardzaq garkawv jav-eu tsawrhaq maqtsaq maqdzoer ler-eu maqghoer maqgaq nya-eu teu khawfni yawmyaq jeq baenae aerkeuv mawf mya lawr. Aerlawr khawfni Sanqpaq Miqyaer aqdui ha baenae aernaeq laf-eu murjur kharjur lar-eu jeq, maqngeur nar khanqlanr lar-eu jeq dawqtawvluf, aqdui ha buq ir nyani, aqdui ha ghaqler nyani aqyawf garma shardanr taq ma laer heulof-aer nga-awr lawr. Nar aqdui ha maqdaq coer garkeuvni Aqda Miqyaer maqbi daq laer nga, aqkawq maqbi taq laer lawr. Mar-iq aqnmr jav laer aergeuf nga lawr, paqsaq tae bawjir nar beu. Nar teumirnae aqdui ha dawq teugar yagaq ngae, nuima lmrboq nyiq ghae lar mya lawr. Aqdui ha gardzaq garkawv yapuq luf-eu yamawr luf-eu taq, tiqjeq dzaq-anr aernar, tsawrhaq-euq hawkhaeq nae haw nar, yawduir ma guvlar paq ghae jeq pyeuf-a. Aerkhawf ni Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw nya lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf arpyar jav lawr. Yaqnyir aqdui ha baenae tiqjeqpaq zmq mawf mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar mawf mirnae, aqyawf-euq arpyar tiqjeq laer-awq paer pyeuf nya-awr lawr. Nar teumirnae saqlaqma maqler ghaq jur za lar nya yaerbof ardeuv heudeuv nae. Ngaq gharduq khawfni yawmyaq pov tsawrhaqzaq-euq shaqzanq laer ya aer keuv nar lawr, tiqghaq tirghaq maqdur ir-eu baqdanae, tiqghaq tiqjeq yagaq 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 aerkhawf ni, heulof-aer pyeufluf ngae lawr, shaqzanq jeq-anr yadaq luf ngae, aqgeu ghaq maqkaq khoerjeq baenae ghaqler nya nar, yawqha nuima-anr ghaqler nya-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqkar nar, khoer hmq baenae ya noeqkeuv ngae tiqjawr, Miqyaer teu aqyawf-euq arpyar jav-awr, Miqyaer arpyar jav-awr, arpyar khoer-euq lafkhoer lawr, arpyar khoer-eu lafkhoer aqdui khawfni yawqhar yawqha ghaqler nya-awr nae, yawmuiq-aer yawzif nya nga laer mawrlar nya ngaq gharduq nar lawr. Teumirnae aqdui ha tiqghaq garkawv baenae tiqkawv lof-aer dzawgeuf yaer kar-eu-awr lawr. Aqjeq mirnga aernar, shaqzanq yadaq ha yawqghaq navluf yadaq mae yaqnyir lawr. Ngar taef maqngeur, maqngeur nar saqlaqma maqlir taef khawf maqngeur-a. Yawqghaq navluf yawdaef khardaef-eu yawqghaq navluf tiqghaq maqcaev dzeur nya-awr lawr. Nawr pyurshuir myawqganq arnav javle laer khawf ni, zaq armyavni jawr nae jeuqle ovle taq-eu lawr khawf ni, khanqlanr jeq jav mae. tiqjeq ja meuq nar tiqjeq jav mae. Maqjav laer paraer lawr khawf ni ja mawf arlawr. Teumirnae jav mae de arlawr. Nar aqjeq aqjox-aer ghae-eu la laer tiqkawv lof dzawgeuf, khanqlanr-eu jeq teu aqjeq aqjox ghae-eu la laer tiqkawv lof dzawgeuf ir kar-euq arlawr. Gar yawnymr nymr laer tiqjeq guinaeq mawf nya-awr, pardmq heudmq lafkhoer-anr mae de arlawr. Khanqlanr saef mir-a, maqdaq coer nya laer maqnoeq haw-euq tiqghaq-iq maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur-anr khawf keuvle-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Zeqbeqdaer-euq aqli nyiq ghaq sheuq-awr ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf noeqshaq duidui-eu uqtaf, nuima lafkhoer shaqzanq naf duidui-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a. Aqyuif aqnyir-awq, dawq teudawq yagaq ngae, aqsur aqbae noeqmawr lar nya. Sanqpaq Yeqsur noeqmawr lar maqngeur nya laf. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha nae noeq-eu nar, aqyawf Miqyaer pyeuf mirnae maqnar paq. Par nar lawr khawf nae aqyawf lavtaq nya paq laer noeq mya lawr. Ngeurmae aqyuif aqnyir-eu yawf-aq janrnya mae. Aqjeq mirnae janrnya nga aernar, aqyawf Miqyaer pyeuf mirnae lawr saqlaq ma-awq ngeurmae laf. Teumirnae aqyawf binyaef ngae mir noeqmawr lar nya-awr, aqyawf baenae nyaef lar ngae mir khoerdeuq baenae aqyawf aqjeq laer aernaeq nga aernar, ngaq-euq aqda-anr baenae mqtav ghaqkhaer-eu baqmaf teu shar-awr nae tanqshar-awr nae bi oeka nar ngar janrnya ma laer heulof-aer naeq-a. Nar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq teu dawq teu marmar dir aqyawf janrnya mae. Aerkhawf ni aqyawf aqjeq mirnae khoerlof maqjanr nga laer aernar, Miqyaer nuima maqtsaq baqda mirnae, aqyawf mirtsaq khoertav oeka-euq baoq khav ma. Maqngeur nar khawf ni ngar yawhuiq le laer heulof bisiq le maqngeur-a arlawr. Tiqjeq dzaq-anr nar tov bisiq le khawf ngeur mae. Aerkhawf ni aqyawf nuima maqhuiq-a aqyuif aqnyir-awr. Nuima nanqyuni yawr lof-aer, kuirlaf zaqkhav lof-aer, aqdui ha haw nar beu aqdui ha zaqkhav pyeufle-euq lof dur nga-awr aqyuif aqnyir-awr. Aqjeq mir nga aernar, haeq laer paraer taq siq yaerbof lafkhoer, aqyawf-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr laer taq aqyuif aqnyir-awr. Aerkhawf ni aqdui-euq baqdanae aqyawf iqbax pyeuf ir-a laer aertaq. Teumirnae sharnoeq-awr shir aqyuif aqnyir-awr, Miqyaer aqdui ha baenae arnavni gaq nga laer. Aerlawr khawf ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf tsawrhaq pyeufle ngae lawr aqyuif aqnyir-awr, shaqzanq teu yadaq ngae, aqyawf noeqshaq mae laf laer narhaq nar, noeqshaq mae de. Aqjeq mir nga aernar, aqyawf nae ngaeqtaq-eu dawq jav. Aqsur aqdui ha nae ngaq nae gui-euq lof lawr. Ngar noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a laer taq-eu, marmar dir aqyawf nae ngaeq-eu dawq pyeuf-a. 2000 khof dzaeq ngae dzeurlaf-euq khoer lawr, aqyawf heudawq ngaeq haw-aq, noeqshaq-eu shir shaw-iq mir-a laer lawr. Aqjeq mir nga aernar, aqyawf yashir mae laer siqnya ngae mir lawr aqyuif aqnyir-awr. Aqyawf-aq khoerngae mirnae siqnya taef maqngeur. Aerkhawf ni mq khoertav jawr ngae nae aqyawf yashir mae laer noeqtsaev-awr nae oeka mae. Aerkhawf ni aqyawf mirtsaq khoertav-eu khae ngae, shiqshaq jir lawr. Aqdui ha lof-aer shaqjir tsoftsov-aer, tsaevkhanr tsoftsov-eu, aqdui ha lof daefle-eu beu tsawrhaq yaq lof-aer, zaqnanq Yeqsur Maqlir baenae tsaevler-euq laer aer mae lawr. Aer-awq yawshawr saflar baqdanae tsaevler mae laer lawr. Yawshawr saflar baqdanae tsaevler lawr khawf ni, aqyawf shiqshaq jir pilof-a aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha lof lawr. Aqdui ha lof-aer dzaq nar huiqlar, maqngeur nar khawf ni marnar lavnar nar khawf ni nar-eu baw laer lawr. Aqyawf teudawq ngaeq ngae, aqgeu ngae yaq mae nga aernar, aqyawf shir mae laer keuvlar duidui ngae, Miqyaer baenae aqyawf guiqlanq shar-euq teu lawr aqyuif aqnyir-awr. Aqyawf khawqpyur deuv siqkmq kmq ni kmq laer shar laer aertaq, laer siqyoer ka lef-eu teu lawr. Teumirnae aqyawf aqsur Beqtuvluv-anr nae Zeqbeqdaer baenae aernaeq-eu, yawbeur beur-aer jawr-eu laer aernaeq-a lawr. Yawf guiqlanq shar ngae lawr. Aerkhawf ni armyav pov uq-ir nae haw-aer khawf ni aqjeq janrluf-a yawnya, yufkhav lof-a aqyuif aqnyir-awr. Sanqpaq Yeqsur tiqhaeq dawq naeqlaf sher, ngar noeqshaq-eu shir shaw mya laer ngaeq duidui lawr khawf ni, laer nawr aernaeq paq lawr. Aerkhawf ni aqyawf tiqhaeq par sarler nar, sar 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 jawr nae tiqhaeq par of-ir nar yufkhav taq. Par le khawf ni sar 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 bar jawr nar par yufkhav taq laer lawr. Aqyawf arnavni noeqshaq maqsiq. Aqjeq mirnae noeqshaq nga nar yashir-eu beu. Nawr sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir-awr, aqdui ha-euq daefzir baenae tiqjeqpaq shirtaw taeqle ni aqdui ha-anr keuvle nar, aqdui ha jov ghae nya. Aqyawf noeqshaq duidui lafkhoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer guiqlanq par sar khav siq laer par aertaq gharduq, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer guiqlanq sar-euq teu lawr. Siq teu khawqpyur deuv siq pyeuf-eu pyeuf-ir sar taq-euq lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui ha bae bifnaeq laf gar noeqkeuv ngae tiqjawr, shaqzanq-anr baenae naflar mya-a lawr. Aqyawf-anr noeqkeuv ngae tiqjawr ghawqshar shaq-aer ghae mya. Aerlawr khawf ni aqyawf-aq shir-awr nae shir byov ghae maqngeur. Shir-awr nae par ghofdaef lar mae aqyawf lawr. Teumirnae aermawf-eu nar, khanqlanr-eu jeq, shaqzanq naf-eu jeq, yawqghaq navluf yatanq puq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-a lawr. Maqngeur nar saqlaqma maqlir nawr, nawq-euq daefzir nae tafler-awr nae khanqlanr lar-eu jeq, noeqshaq-eu jeq jav haw ma laq? Jav haw taf dawq. Arcuiv jamawr naeq shir mae. Yawnymr nymr laer khawf ni lawr. Ngaq gharduq la? Yaerbof dzaw ngae lor laer maqngeur nar khawf ni. Ngaq gharduq nar khawf ni, teu jav lawr nmr jav ngar nae aerkhawf ni, khanqlanr-eu jeq Ngar yawmyaq pov khanqlanr-eu jeq maqngeur nar, nyaefsuf lar-eu jeq heujeq nae lawr, laer bi paftawf taeqtaq-awr nae lawr, maqghaqler nyani teu, maqghaqler nyani teu teu-aer, aqjeq mirnae ngar keuvle, aqjeq mirnae ngar bi daq saef maqsiq mir-a laer lawr, teu dzerdzaq mirnae ngar yawqha yawqha, yawqha yawqha paftawf paftawf-aer tov lor jawr ma. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, yaer tov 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 tiqjeq siqlar mya war-aq, Miqyaer tov lor bipyeuf lar-eu teu lawr, aqyawf khawfni ngaq-anr maqbi daq coer ni-aq maqbi pyeuflar nga laer lawr, kar nar, aqyawf-euq arpyar jav-eu lof-aer, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer aqyawf arpyar jav-eu lof-aer ngaq-anr bi ghaqler ni aqyawf arpyar jav nga laer tov lor mawr-eu ma ngar khawfni. Teumirnae uqshoe nawq nae aer lawr Sanqpaq Yeqsur deuq aqjox ngae paq ngaq khanqlanr-eu jeq-anr maqngeur nar, heulof-aer gar yanoeq-eu jav-eu lof-aer tsawrhaqzaq-anr dzaeq aqduimaf lof ghae-aer dzaeq aqsur aq maqnoeq nga laer heugar baenae mawrlar nya-ar lawq. Teumirnae aqsur nar, yawdui mar muiq mya-ar lawr saqlaqma de lar, Sanqpaq Yeqsur khawfni khanqlanr haw mae, ar lawr saqyanq naf haw mae. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar ghaqkhaer Pawrluv lawr. Ghaqkhaer Pawrluv 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 8-eu lafkhoer heulof-aer taq nga yaqnymr. Nawmaf-euq khoertav keuvle teurle-eu jeq-aq, jeq ardzaeq-aer dzeur-euq mirnae maqpar yadaef mir-a laer noeqjir-eu ma laer heulof-aer taq nga. Teumirnae shaqzanq khanqlanr-eu jeq maqngeur nar, shaqzanq naf-eu jeq ha yawqghaq navluf yatanq puq mae lawr. Teumirnae haeq laer aer nya deuq tsawrhaqzaq nar lawr, ngaq nae puq haw mawr haw jaq nawq navmaqtser khan yaqnyir-eu laer tov lof ngaeq haw ma laq, ngar-awq ngaeq haw ma de. Ngaq nae lukeu ga-euq maqngeur nar khawfni ngaq nae-euq janr-euq yawlaeq taq nawq navmaqtser ghae-a laer lawr. Yawqghaq navluf tiqjeq dzaq-anr yawqha-euq garma yawqha jav mae-ar lawr. Teumirnae tov maqciq caev nya yaqnyir lawr. Khoerghaq nae puq haw mawr haw aqyawf gharduq nar, khoerghaq-euq aqyawf gharduq-aq khanqlanr lar ghae-eu tiqjeq pyeuf mae-ar lawr. Nar aqdui-aq nae puq haw mawr haw jeq khawfni, aqdui ha gharduq khanqlanr lar paq ghae jeq pyeuf mae-ar lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui ha aernaeq laf-eu, garma bifnaeq dzeur ma laer aertaq-ar lawr. Garma pandanr naeq dzeur ma laer lawr. Aqdui ha shaqzanq jov par yadaq lawr khawfni, aqyawf nae daq dzeur yaf jir mae yaqnyir dawrcoeni ya aernaeq lawr. Aqdui ha yadaq shaqzanq ha, marmar dir nar or yawkanq nya laer aer-eu heu-aq tiqjeq dzaq-aer nar daeqlaef gar bardawr siq. Aqjeq mirnga nar Sanqpaq Yeqsur-awq ni aqdui ha lof daefle beu. Nar teumirnae aqyawf baenae bi ghoe mawf nya-ar lawr. Sanqpaq Yeqsur bae lawr. Aqyawf aernar Sanqpaq Yeqsur Kali baenae aer geuf mawf ma-ar lawr. Aqjeq mirnga aernar, aqdui ha Yeqsur Kali-euq zaq nga teu, Yeqsur Kali-euq danzar lawr. Teumirnae aqdui ha murjur jurlar-eu jeq jav ngae aqyawf bae ghoe-awq-ar lawr. Aqyawf nae ghaqler jir mae. Lafyamq khoertav aqyawf tafsaef ngae saf caevler nae aqyawf ngaeq-eu tiqdawq ghaqler jir ma laer ngaeq mae lawr. Khoerdawq lawr dawqtawvluf baenae ghaqler jir ma. Mirtsaq-eu baoq maqaer, mqtav mirkhanq baoq maqaer aqyawf nae ghaqler jir ma laer lawr. Maqmuiq-eu yawzanr teu, naef-eu baoq teu aqyawf nae ghaqler jir ma laer lawr. Teumirnae aqdui ha garma danr-a de yaqnyir lawr. Shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, shaqzanq teu mq aqdui ha baenae aqjeq laer binoeq mawf-eu nga laer lawr saqlaqma-awq. Teulof khawfni Miqyaer bae bi sharpov mawf nya lawr. Tiqpov daer shaqzanq keuvle nae caevbyov ghae maqngeur. Maqngeur nar khawfni shaqzanq keuvle nae-euq cawqpuq lar-awr nae yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq baenae lavnav ir-eu maqngeur lawr. Teumirnae Miqyaer baenae bi sharpov mawf nya tov shaqzanq keuvle ngae lawr ghaqler-eu garma bifnaeq dzeur mae-ar lawr. Aqdui ha yadaq haw yadaq luf-eu ha daq haw dzeur-euq tsawrhaq jawr beu yaqnyir. Teumirnae aqdui ha laqkhaq caer lar mya lawr tov ya ngaeq ngae. Aerkhawfni ngaeq-eu awq mae laq aernar, dawrcoeni ya aernar, maqawq-a de-ar lawr. Maqawq khawfni marmar dir garma danr mae laq aernar, danr mae taq. Marmar dir garma danr mae de aqdui ha ghaqler nya-eu garma lawr. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan zif-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali nae zanqler paq ghae-eu jeq mrnaeq-eu tsawrhaq jan mae. Ngar khawf tiq ghaq jan ma. Aqjeq mirnga aernar, ngaqma aqyawf Yeqsur Kali-anr baenae jan nuima zif-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ngar paeq yawjir baenae oe-anr gar mawrmawr-aer heulof-aer ngar tuvlof jan nya-ar lawr. Nar teumirnae murjur jur-eu jeq ha yawqghaq navluf ghaqler nya mae-ar lawr. Nar aqnymr nar lafov par irkhav ma de-ar lawr, dzawgeuf-eu gar lawr. Aqyawf-euq garkawv uqdzan nga nar haeq laer taq nga yaqnyir-awr, maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu jeq aqjox-aer deuq-eu la laer lawr. Aqdui ha khanqlanr lar-eu jeq teu, aqdui ha baenae aqjox deuq lar-eu la laer heulof narhaq dawq pyeuf nga. Nar teumirnae aernaeq mawfnya, khanqlanr-eu jeq jav ngae teu lawr, aqyuif aqnyir deuq jav haw maeq laer jan ma. Teumirnae nawr khanqlanr ngae aqjox ghae lar nya yawqha murdo bae lawr bi sar sawr haw mawf mya. Ngaqma lawr, ngar irkanr ghofler nar ngar dawqdae ghaq byov-aer nar khanqlanr teu lawr, ngar yawqgar yawq mr ir mae, maqmuiq jeq janr ir mae laer aqyawf khanqlanr teu, aqyawf gharduq nar maqyuf kav-aer nya jeq. Nar aqyuif aqnyir deuq tov ghae luf mya laq, byawqha-eu zaq irkanr nae irdov gha ngae tiqjawr, irkanr maqghof keuvlar khoerkeuvni khanqlanr luf mya laq. Haeq teu khanqlanr-eu teu awq ni khanqlanr-eu jeq pyeuf mae-ar lawr. Nar khanqlanr-eu jeq teu lawr, saqlaqma maqle-awq. Aqdui ha-eu baenae paftawf lar-awr nae lavnaq lar-eu jeq khawf pyeuf nya nga nar, aqgeu jeq jeq coeq nga laer nar tif nar, aqdui ha shiqshaq jir bae lawr. Mawrdo maqsar marsar jawrsar maqdov mawf laer ghae teujeq pyeuflar nga de, teugar ardzaeq noeqshaq dzeur khanqlan dzeur-eu baqdanae lawr. Nar mawrdo bawjir ghaq byaev byaev lar dzeur-eu taf nar, saflar pawjir par deuq le nga nar, saflar pawjir khawfni ghaq doer doer lar, Miqyaer jawrgar khawfni dawqpae jawrgar maqdur laer lawr. Teumirnae khanqlan-eu jeq taq yawduir ma-aer guvlar paq ghae jeq khawf pyeuf nya nga. Aqyuif aqnyir nar haeqgar tu khawfni aertaq nga. Aqjeq laer taq nga nar, maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu jeq keuvle-euq mirnae, yapuq yamawr-euq ghaqkhanq yawkhav-aer lanr-awr, tif nar aqjeq laer taq nga nar, aqyuif aqnyir lawr, nuima maqmuiq maqsar khanqlanr-eu jeq teu ardzaeq-euq khanqlanr dzeur-eu nar lawr, ardanq bae-eu jeq aqdui ha daefzir keuvle nar, nuima maqmuiq mawf nga aqyuif aqnyir lawr, laqkhaq maqcaer lawr, nuima khawf maqsar lawr, maqsar marsar-aer arpyaq pyaq lof ghae ghae lawr, heulof ghae nga, ardanq bae jeq lawr. Nawr ghae haw ma saqlaqma tov-aer khanqlanr baqdanae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar lawr aqyuif aqnyir-awq, ghawqshar shaq-aer taef-aer ghae mawf-eu lawr. Ghawqshar shaq-aer ardzaeq khanqlanr dzeur ngaq nae yapuq yamawr-euq taq ngar tiq ghaq taef-euq yapuq yamawr lof nya laer lawr, tiqghaq-iq ngaq-anr maqghof shaw naeqlaf nga laer lawr. Teumirnae yawqhar yawqha noeqshaq noeqshaq-aer jawrluf nga lawr, ghae haw maqde aer lawr. Nar, teumirnae yawqghaq navluf ghae haw-aq teu lawr, gar boftaq-eu jeq taq, gardanr yawduir mar coeq nya-awr lawr. Aqjeq mirnga aernar pyawq hawlo dur nya. Aqdui ha daefzir bae nae yagui haw ngae tiqjawr, or ngar haeq heulof pyeuf laf haw mae, ngar heulof pyeuf luf le, haeq lof siqlar nya aqyuif aqnyir teumirnae gardanr coeq nya de aer lawr. Teumirnae parduq teuduq ghawqni zeur le nya mae aer lawr. Nar smr jeq tiqjeq aqyuif aqnyir-awr, laqkhaq maqcaer nuisar maqof ni ghaenya-eu uqtaf, laqkhaq maqcaer nuisar maqof ni ghaelar nya-eu nga laer aertaq nga lawr. Laqkhaq maqcaer nar jov ghae aqyuif aqnyir-awr, laqkhaq maqcaer nar maqpyawq nyoeq kheur ni-euq manqdaeq ni ghae gar lof dur mae lawr laer, uir cawq lar-anr khawf maquir cawq mawf, nuisar maqof nar marjaeq maqdaef nya, maqjawr nya lof dur-ir mya lawr. Laqkhaq maqcaer nar aqjeq gharduq par daef-eu laer lawr. Aqjeq mirnga nar tsawrhaq yawdaef daef heu-aq, smrmuiq maqaer, irsaq irtaw maqaer, tiqjeq povluf taef aqyuif aqnyir-awr, aqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mirnae povluf-a. Pyur jav-eu khoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer jav mawf-eu khoer khawf nae aqjeq baqda mirnga nar, jav nar laqkhaq caer mirnae lawr. Aerkhawf laqkhaq caer khoer-aq, marmar dir Miqyaer maqsiq duq taq-awr nae, marmar dir Yeqsur Kali maqhageuf taq nar, laqkhaq caer-eu jaqmyawf-eu laqkhaq caer jav-awr lawr. Jav ngae laqkhaq caer, byov-ir ngae khanqlanr noeqshaq heu nga aqyuif aqnyir-awr. Nar teumirnae oeq jeq tiqjeq, nuinoeq nuima paw hawr-eu guiqlanq saflar paw coeq-awr nae deuq-eu taef maqngeur-eu, shiqshaq jir paw khawf coeq-awr deuq-eu laer aer nga lawr. Nuima saflar paw jir khawf deuq, shiqshaq jir paw jir khawf deuq nga teu khanqlanr-eu ardzaeq khanqlanr dzeur nar lawr. Tsawrhaqzaq yawmyaq ghaq khanqlanr lar ngae, caevbyov taef pyawq-a aqyuif aqnyir-awr. Teugar teu maqtsaq maqtsaq de-awr lawr, teugar caevbyov laer laejae-eu teu lawr. Jeq mirnga aernar, yaerbof lafkhoer deuq-a bae nae naeq taq mya lawr. Nawmaf saqluf-eu teugar teu garma danr mae de laer lawr. Sanqpaq Miqyaer ardzaeq-aer-euq aqdui ha bae nae khavbae maqdaq coer ni-euq maqbif naeqlaf-a aqduimaf bae lawr. Teumirnae aqdui ha yadaq-eu taq, aqdui ha bae nae bi ghaq bi khavlar-eu lawr. Aqdui ha bi dzawgeuf-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq zaq taq khanqlanr-eu jeq maqjav haw nar, maqsiq lar-awr lawr. Aqyawf marmar dir Miqyaer jan nga laf laer lawr. Nar marmar dir Miqyaer jan khawf ni khanqlanr-eu jeq jav ngae, nuima deuqlar mae nar deuqlar mae. Aerkhawf ni buq-ir-eu garma maqngeur nar khawf ni, buq-ir-awr nae Miqyaer bae ghoe-awr nae daefzir muiqdaf lar ngae, khoer ngae nga lawr, marmar dir siqlar lawr aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae khanqlanr-eu jeq ha yawqghaq navluf yapuq yamawr mae lawr. Nar haeq gar tu tif-awr nae ghoeq-eu keuvni aertaq nga lawr. Gharjeq khanqlanr-eu jeq aqdui ha daefzir keuvle ngae-euq aqjeq aqjox ghae lar laer lawr. Aqduimaf-euq mawrdo-anr maqaer, saflar maqaer, aqjeq aqjox ghae lar-eu la laer lawr. Nar heu nar haeq gar gharjeq aqyuif maqlir maqngeur nar khawf ni saqlaqma maqlir nae bi gui ma-awr lawr, heu ghoeq jeq lawr. Tif nar, nyawqler yaeflar-eu jeq dzaq-awr dawr. Heu nar beu khanqlanr-eu jeq javlar ngae, garma maqdanr nar, khoerjeq, aqjox nga, jirbaq dawr, yapi dawr, yakhawf dawr, heujeq dzaq-anr baenae, heujeq dzaq-anr baenae ir nga. Aqjeq mirnae nar, ngar yawmyaq ghaq aer-eu gaq haw-aer, heujeq, yawjeq majeq jirbaq dawr ir nar, jirbaq dawr yaef sawr nar, yawqha aqjeq noeqshaq luf le, yawqha aqjeq ghae nuf le laer maqsiq lar laer tov lof ngaeq-a le. Kar nar, tov lof-aer janr ir ngae tiqjawr, khanqlanr jeq nae laer bi uvlanr taq-euq mirnae lawr, bi uvlanr taq-euq mirnae, aqjeq janr khawfni maqnoeq, aqjeq janr ir lawr khawfni maqnoeq teumirnae, hae tiqpov noeq lar ngae-aq, jaqnyawq dawrnyawq yaef ir taq-awr nae jawr-awq kar nar, heulof ghae-eu baqdanae, aqcawq sanqtiq tiv gar khawfni pyeuf ir laer yawmyaq jeq pyeuflar nga lawr, aqduimaf mawrdo baenae lawr. Kar nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni nuima mandaeq ni ghae-eu Smr jeq tiqjeq nar, hawqjaq maqkuir, hawqjaq maqkuir, oeq jeq tiqjeq nar, nuima yawkhav-aer cawqkhawr, aermawf jeq nar beu nuima yawkhawr, nuima cawq-eu khoer lawr, tuiv tuiv lar cawq ghae geufmawf. Kar nar ghaqdoer taef-aer doer-eu, kar nar maqmyanr kaq-anr uqduq nar, kar nar uqma nar, nuima-euq nargawr baw, saqguq yawdeur, nawr-aer mae lawr-euq sher. Tser nar, bawma nar, nargawr baw, tser tiq nar, nuima paer-eu yawkhawr, tser nyiq nar, yawqha taef-aer jawrmawf, tser smr, cawq naeq-aer maqjawr mawf-eu. Khanqlanr lar jeq jav ngae, haeq heu jeq dawqtawvluf aqdui ha mae nae-awr lar mae. Nar, ardzaeq-eu khanqlanr dzeur nar lawr, nuima manqdaeq ni ghae-eu laer aer teu, yawqnymr nuima saqdaef saqnar maqanr nyir ghae-a lawr, tiqjeq maqmr mawf gar geufmawf nga lawr, yawqnymr-euq aqjeq pyeuf laer bipyeuf gha ta laer lawr. Nar khanqlanr luf mirnae lawr, maqpar smq caev ma ngar tiqghaq-ir maqpar ghoe ma, yawqha taef jawr-ir ma laer tov ghae-ar nga, nuima manqdaeq ni ghae nar lawr, yawqnymr-eu. Nar tiqghaq navnav nar pyeuf haw-eu teu, aer-awq pyeuf haw ni ghaqler dzeur maqdeuq nga. Nar, smr jeq tiqjeq ngar jaeq hawqdzaq uiqdan maqkeuv laer taq nga yawqnymr. Hawqdzaq ghawq maqkeuv lawr, ardzaeq khanqlanr dzeur baqdanae or aqjeq aqjox-aer dzeur maqsiq nya laer lawr. Tiqghaq navnav lawr yawqnymr, pyur ardzaeq-aer bafdav taq-eu baqdanae lawr. Arlawr bifkhof teu yawduir ma saq nga lawr. Ngar ngaqda garkawv tiqkawv janaeq nya. Ngaqda lawr, ngaqnyir-aq lokeu tiq mawr geufmawf nya laer ngae tiqjawr lokeu khoer zeur lawr, ardanq bae ngae nar heu nar ja doer maqngeur daef lawr, ja mawr naeq jeq pyeuf taef-a. Ngaqnyir-aq zeur nar aqyawf smq caev ma laer heulof-aer nga lawr, ngaqnyir-aq lawr, ngaqnyir-aq de. Nar teumirnae bizeur ngaq teu aqyawf nuikhanr tiqshir lawr. Nar zeur nae tiq smq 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 nar, heupov nar ngaqnyir-aq gar maqpar mr nga lawr. Nar teumirnae ngaqda ya smq nga teu, ngaqda ngaq baenae jov-aer lar nga nar, or aqli-or laer aer lar le. Jaqkhanr-aer gaqkaq jir mya lokeu nuimawr smq laer lawr. Arlawr ngaqda nae-euq noeqshaq laer mae lawr, aqjox ya smq naeq tiqdeuv-anr baenae-euq smq par ngaq yar smq-ir teu aqjox ya smq nga laer lawr. Teumirnae khanqlanr jeq teu heulof pyeuf nya nga yawqnymr marmar dir lawr. Hawqdzaq maqkuir ni saq ngaqda lawr, jaqkhanr pyur jir mya laer aer lawr, jaqkhanr smq pyur jir mya laer lawr. Nar teumirnae ngaqda bae aernaeq haw le, aqda-awr laer lawr. Lokeu teumanr ya anq dzaeq haw jeq aqda-awr laer lawr. Ngar ngaqda jeq laer lar nga nar, or aqli-or laer lar. Teumanr-aq taqpar anq le tov jeq-awq laer lawr. Aqda saqdoer mya laer lawr, teumirnae ngaqda dawq baenae siqlar nya nymrcaev lawr, teumirnae khanqlanr jeq heulof pyeuf nya nga de lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar, nuima yawkhav-aer cawqkawr lawr, ardzaeq khanqlanr dzeur baqdanae nuima cawqlar, nuima cawq หัวใจเต้น laer aer nga lawr, ภาษาไทย baqyawf nar nuima nuijuq juq juq-aer heu-awq ni nargawr pyeuf nya nga yawqnymr lawr, nargawr pyeuf-ir ngar saqsaq-ir nga lawr. Khanqlanr jeq noeqshaq jeq jav baqdanae nargawr yawqha-euq mawrdo baenae nargawr yur-anr jeq pyeuf nga lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq nar ghaqdoer taef doer gar dur-eu lawr. Aqjeq cawr khawf ni or khanqlanr jeq jav baqdanae maqjanr mawf lawr. Arciv cuiv ya mr-ir taef khawf ni khanqlanr jeq gar taer noeq mirnae ghaqdoer doer gar dur laer lawr. Nar heu dawqtawvluf ngeur mae yawqnymr-awr lawr, aqdui ha-eu daefzir baenae pyeuflar de-awr lawr. Nar kof jeq tiqjeq nar, maqmyanr kaq-anr uqduq nar, uqduq nar teu-aq yawduq baw mae yawqnymr-awr, ardzaeq noeqdzeur nar uqduq nar lar lawr, aqdui ha sanqbof jawr ngae khawf ni siqlar mya lawr, aqgeu jeq noeq khawf ni aer ma khanqlanr taef maqngeur. Jawr-eu sawr-eu bawjir noeq-eu khawf ni ardzaeq jawrjir nar uqduq nar lar de-awr lawr. Nar teumirnae khanqlanr nar ngeur marjaeq par nar lar dzaeq nga teu-awr lawr, maqmuiq-eu jeq noeqluf-eu khanqlanr jeq noeqluf-eu baqda mirnae lawr. Nar uqma nar teu khawf ni pyeuf nya mae-awr lawr. Nuima-euq nargawr baw haeq teugar aer geufmawf ma-awr lawr, noeqshaq-eu jeq taq shaqyoeq saqlaq baenae deuq-a laer heulof-aer-a lawr. Ardzaeq noeqshaq dzeur nar nargawr teu ghawqmyani jav laer aer nga. Teu nar marmar dir-a yawqnymr mawf-awr deuq khawf ni tov lof-aer nga-awr lawr, nar yaerbof lafkhoer khawf ni tov aertaq de. Noeqshaq-eu jeq khanqlanr-eu jeq teu shaqyoeq baenae nargawr pyeuf-a laer lawr. Teumirnae nawr khanqlanr cur tiq ghaq pyeuf ma laq? Sanqpaq Yeqsur baenae sharpov-awr lawr, aqyawf baenae guiqlanq shar-awq, nawr noeqshaq lof-eu tiqjeq javle laq? Iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer baenae guiqlanq shar-awq-awr lawr, shar haw de-awr lawr. Nar, yawqha tiq ghaq taef jawr mawf laer nga, aqcawq nae maqjawr taf mawf-a laer lawr. Teu khawf ni ngeur mae. Ardzaeq khanqlanr dzeur nar, danqbae ngae-aq aqcawq nae bi ghovshaw mawf-awr lawr, tov tiq tiq ghaq nav nav dzawr nya mae de arlawq. Ngar ghawjeq khanqlanr luf nya ler laer lawr, aqcawq baenae maeqbawq sar mr sar mr sar mr sar mr nar, ardzaer khanqlanr dzeur baqdanae heupov nar aqcawq maqghovshaw naeqlaf nga laer pyeuf-ir-awr nae, yawqha tiq ghaq taef daef mawf. Aqcawq maqghovshaw nya mirnae lawr. Nar yawqha tiq ghaq taef dzawr mawf-ir nga teu, teu-awq ni dawqtawvluf teu pyeuflar mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir-or ngar naeq nya, khanqlanr-eu jeq maqaer, heugar nargawr pyeuflar-eu jeq maqaer, dawqtawvluf naef saqdaq-eu lanrju pyeuf-a de arlawq. Khanqlanr ardzaer khanqlanr dzeur nar lawr, yawqha mawrdo maqmuiq taef maqngeur, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf ni deuq-ir jir-a. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur baenae yaghoe mae arlawq. Ghaqler-eu garma sharpov kar-euq laer kurcawq ma de arlawq. Nar aqnymr pov nar aqjeq ngar ir maqle-awr garkawv uqdzan hmq aqjeq laer nga. Maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, ghaqler nyani aqjeq aqjox-aer yajanr-eu la? Tiq, puqle mawrle-euq jeq-anr Miqyaer haw-eu lof-aer haw. Puqle mawrle-euq jeq-anr teu aqdui ha hawkhaeq nae khawf nar beu cavtawv laer tiqpov daef khawf nar beu or laer ghaq baq baq-ir mya lawr, maqpar daq cur mya nga ta laer lawr. Aerkhawf ni aqdui ha yawmyaq ghaq-euq daefzir-anr yaerbof lafkhoer-anr gar haw-anr le ngae lawr. Irsaqyar maqaer, teu-awr jeq Yorbav ha daefzir maqaer, yawmyaq gar hawle ngae aqdui ha dzawgeuf paq ghae yawmyaq jeq jav-awr lawr. Aqyawf ha nae marmar dir pyeuf yaf dzeur-eu jeq, marmar dir pyeuflar-eu jeq. Nar aqdui ha dui gar dzawgeuf ngae tiqjawr, Miqyaer taq yawqghaq nav-anr cawba maeq de arlawq. Yorbav-anr maqaer, Irsaqyar-anr maqaer, aerma teudeuq dawqtawvluf, Morseq ha-anr maqaer, teudeuq dawqtawvluf lawr, Aqbyaqhaq teudeuq nga lawr. Aqdui ha-euq aqda da janr laer nya nga lawr. Teudeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer aqyawf ha bae nae garma saqdanr naeq-a. Teumirnae aqyawf ha danqbae ngae-aq, Yorbav teu khawf ni hawmaeq tov lawr, ngaq-anr keuvle-eu shaqzanq taq, or yawduima kan nya laer lawr. Yawqha daefle-eu arnan khawf ni-euq yaqkhaer yaf yaqkhaer yaf-euq nuima cawv maeq lawr, yawqha cawq nae bi byaerdzae laer ghae lawr. Nar aer-awq arsaq saqler ngae-aq, aqyawf Miqyaer hawlof-aer hawnya lar-awr lawr. Nar khoerngae Miqyaer aqyawf bae nae guiqlanq nyiq myav bifnaeq-a laer heulof-aer-a. Teumirnae Miqyaer hawlof-aer ya hawnya lar nga arlawr. Nawr ngar Miqyaer hawlof hawnya luf mya laq? Aqdui ha ngaeq-eu awq mae de aqyuif aqnyir-awr, aerkhawf ni mrshar keuvlar nar yawduima-aer shaq nya arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq gaq jeq-anr hageuf ngae, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr noeqmawr ngae tiqjawr aqdui ha maqmr paq-aer maqghae jeq pyeuf mae arlawr. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu teugar teu lawr, marmar dir Miqyaer hawlof hawnaeq-awq arlawr. Aqjeq mirnga aernar, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuf ngae tiqjawr, aqdui ha baenae lavnar lar-eu maqngeur nar lavdeuq mawf-eu, aqdui ha maqghovshaw nyani lavtsawv mawf-eu yawmyaq ghaq jawr-a. Nar teudeuq baenae nawr nawq-euq hawkhaeq nae hawluf le laq? Maqngeur nar Miqyaer-euq hawkhaeq nae hawluf le laq laer khawf ni bi cir mr haw mawf nya arlawr. Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw nar, tsawrhaq khoerghaq baenae ghawqshaq gaq mae. Aqjeq mirnga aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf ni heulof-aer beu, nawr yawqhar yawqha gaq-euq lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr tsawrhaq-anr khawf khoerlof-aer gaq-awq laer aertaq. Nar yawqha baenae gaqnaeq laf-euq tsawrhaq bae gaq-awq laer aer-a maqnga de arlawr. Yawqghaq navluf nawq nae muiqnaeq laf-euq tsawrhaq-anr maqaer, nawq nae doenaeq laf-euq tsawrhaq-anr maqaer yagaq nya mae. Aerkhawf ni aqjox yagaq nga aernar, Miqyaer-euq gaq jeq nae aqdui ha-euq gaq jeq taq jirlar nya aqyuif aqnyir arlawr. Iqnan gaq ma laer khawf ni tiqnan aqdui ha nuima mr paer lar nar, or aqjox-aer ngaq tsawrhaq teughaq laer lawr. Maqghovshaw nyani pyeuf-ir nya. Aerkhawf ni khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-euq saevdzeuf maqngeur-a or-e laer noeqdov lar ngae, haeq khoerngae mae. Miqyaer-euq gaq jeq aqdui ha daefzir-anr panqle-awr nae, yuirdov-aer nae aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq-anr khawf ni yuirtsaf ghae-awr nae nuima lafkhoer gaq anr-ir arlawr. Nar teu ngae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga aqyuif aqnyir-eu teumirnae, Kalizaq nar heulof-aer yadaef mae arlawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga ir maqle-awr. Nyiq jeq tiqjeq nar, mr-eu jeq tsaqtsaq ni taef-aer mr-eu. Mr-eu jeq teu tsaqtsaq ni taef-aer mr-eu teu khawf ngeur mae de arlawr. Khanqlanr jeq-anr ghaqler mawf nar lawr. Ngaq-anr aernar lawr, gar yawmyaq jeq jav nar lawr. Aryamq tsaq ngae, aryamq tsaq ngae taef-aer maqmr ni lawr. Aryamq jeq-ir nae mr nar, ghaqdoer mr doer lar nae daeqlaef jeq dovlar nya arlawr. Nar teu ngae yaq mae nae khanqlanr jeq javlar nae nar, yawqha gar mr-eu khoer maqmr tsaf nya nya arlawr. Ghaqdoer doer nya laer lawr ngar heumyav ni mr-euq mirnae lawr tov daeqlaef lar nya nar teumirnae, mr-eu jeq teu khawf ni tsaqtsaq ni yamr mae. Mr-eu aryaq bae mr, naq-euq aryaq bae nae naq laer lawr. Dzaq-eu aryaq dzaq, nar maqdzaq aryaq nar maqya dzaq nga lawr aqyuif aqnyir-eu teumirnae, yawqjeq navluf ความพอดี ya jav nga tsaqtsaq ni laer lawr. Mrjeq sarkawv aqdui ha mrluf teu ni maqngeur nar, yarngae ir nae ardu ka-ir ma laer-euq nanqga ni caeq ma baf nae-euq uqcif mirlanr ni mr-eu shaer aqyuif aqnyir-eu nyiq shawq turlar nar, ghaq maqpar anr mae. Aqjeq mirnga aernar, mr-eu aryaq khoer jir-euq mirnae lawr, uqcif bawjir mr teuv mirnae lawr, ghaq jir taef maqngeur, ghaq baqlar, daeqlaef jeq dovlar, dawq of dov jeq dovlar, cae dzaq laer lawr. Haeq khoerlof dur-a, khoerlof ghae mirnae aer-eu arlawr. Nar, smr jeq tiqjeq nar, Aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Teukhawf ni aryamq-aer nae dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr nya mae de arlawr. Gartu arciv civ gui mawf nya. Aryamq-aer dzoeqdzaq mr laer lawr. Heu-aq zawr doer-eu aryamq mirnae, aryamq kharza ngae tiqpawf-iq maqbi smq ni mr taer taeq-awq laer yaerbof lafkhoer khawf ni heulof-aer taq nga arlawr. Mrpaq ghae jeq jav ngae yawmuiq paq-aer mr laer lawr. Naqpaq ghae ngae yawmuiq paq naq laer lawr. Heu nar Erpersu sanqbof bae mr nga de aqyuif aqnyir de lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar jeq nga ir maqle-awr. Ghaqnaq naq-eu aryamq bijav-awq. Aqsur ngaq nae ngaeq-eu lof-aer mya lawr heu beu. Ghaqnaq naq-eu mr-eu aryamq jav nar khawf ni ghaqnaq naq-eu aryamq ya jav ngar teu lawr. Ngar kawqsar mr haw-iq nga lawr. Kawqsar mr teu pov paqsawq mr teu maqaer, teu mr-eu teu lawr yawteuv mar noeq doelar-eu lawr. Nar teumirnae ghaqnaq naq-eu aryamq ya bijav nya, ghaqdoer bidanq lar-eu lawr. Nar khoer nar taef maqngeur, aqdui ha saflar khawf ni ngeur mae aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha mawrdo shiqshaq jir bawdzer-eu ghaq baq ngae, ghaq maqnaq dan ngae tiqjawr lawr. Deuqlar nya lawr, yawmyaq gar deuqlar nya saflar pawdzer khawf ni, uqduq tanqnymr khawf ni le-anr mawqpaq maqghae laer lawr, heulof daeqlaef jeq dovlar nya ghaqdoer doer mir nya laer lawr. Teumirnae mr ngae yaqkawr ni mr-eu aqyuif aqnyir maqtaq mr laer maqaer de arlawr. Aerkhawf ni ghaqnaq naq ngae khawf ni yaqkawr ni naq ghaq arlawr. Ghaq-anr khof lar nya ni laer lawr. Gar baenae Jarlif ardeuv hmq baenae aertaq nga. Jarlif ardeuv Dawqdaq sanqbof deuvma 31, dov-ir-a laq, iqbax sarpyaeq ma de lawr. Dov-ir 31 deuvzaq 17 lafkhoer jeq laer taq nga nar aqyuif aqnyir-awr. Aqdui mrdzaq khawfdawr-eu kof nan jav-eu mae. Khoernar, 7 nan tiqnan-aq naq-awr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr ghaqnaq naq-eu tsaq mae laer taq nga arlawr. Heu nar, Aqda Miqyaer nae mr maeqnaeq laf mae. Aqdui ha bae lawr aqyawf kof nan mqbae mir bae bae nar, boeqboeq luvluv dawqtawvluf bae jir nar, 7 nan tiqnan bae Aqda Miqyaer jeq janr ngaq nar, ghaqnaq naq-euq mae arlawr. Teumirnae aqdui ha khawf ni kof nan lof maqmr byan nya khawf ni lawr, 7 nan tiqnan bae-aq ghaqnaq naq heu-aq tsaq duidui mae. Miqyaer aqdui ha bae nae ghaqnaq naq-awq laer maeqnaeq laf mirnae lawr, heu nar yawmuiq mirnae mae de arlawr. Aqdui ha shiqshaq jir nar ghaqdoer doer lar baw nya aqyuif aqnyir-awr, teumirnae ghaqnaq naq khawf ni yabi jav mae arlawr. Nar pov nar, ngaq jeq tiqjeq nar jeq nar ir maqle-awr. Miqyaer lafkhoer ghaqnaq naq-awq. Teu nar Miqyaer nae cawqcawq taf-eu yaerbof gui-eu, Jarlif gui-eu teugar geufmawf nga lawr. Miqyaer nae cawqcawq nae yaerbof gui ngae guiqlanq sharpov ngae tiqjawr, car jaceuq ngae, saflar pawdzer jawrshar dovlar nya aqyuif aqnyir lawr. Saflar pawdzer ghaqkhav lar nar, mawrdo pawdzer khawf ni ghaqkhav lar-awr nae ghaqpar mr khof lar-awr lawr. Teumirnae heu khawf ni yawduir mar muiq mae arlawr. Aqdui ha Kalizaq deuq mrpaq ghae jeq pyeuf mae de arlawr nar. Maqtar nae maqle lor lawr. Maqtar nar maqle nar, Sanqpaq Yeqsur yawpae khanr ir ngaq teu lawr. Maqtar nar beu Sanqpaq Yeqsur oe ngaq ler laer-eu heujeq mae lawr aqyuif aqnyir-awr. Banq nga muv-a lof mae lawr. Aerkhawf ni maqle nar ciqcur sar ni Sanqpaq Yeqsur dawqpae taeq ni jawr nae Miqyaer dawqkawq narhaq narhaq jawr-eu lawr. Nar teumirnae aqdui ha mrdoer laf nga tiqjawr, Miqyaer-euq dawqpae taeq ni jawrluf mya lor laer sharnoeq haw de arlawr. Maqle lof durluf mya laq, maqngeur nar maqtar lof suqsaq luf nya laq aqyuif aqnyir-awr. Or ngar maqmr nar dzaq maqjav laer lawr. Yaerbof lafkhoer aertaq nishawq gharduq khanq taqlanr laer lawr. Aqjeq mirnae ngar aernar, nishawq gharduq khoer-aq nishawq khanqlanr jeq jav mae laer nga. Teumirnae iqnan nymr paq mr muiq nya-awr nae iqnan daefdzeur nya nar ghaq laer lawr. Teumirnae aqdui ha heu marmar dir ghaq ya yur geuf mae de arlawr. Yaerbof lafkhoer marmar dir aqdui ha daefzir daefjeq cankawv heu dawqtawvluf boftaq-awr nae aqdui ha bijawr geuf naeqlaf mirnae lawr. Nar nymr pov nar guiqlanq shar-awq. Aqshoe aer lof tafler mya lawr. Heu beu aqdui ha Kalizaq ngeur nar marjaeq guiqlanq shar teu yawqgar navluf yawqjawr navluf yawqyamq navluf guiqlanq yashar laer aertaq heu nar, heu khawf ni zawr muiq tiqjeq pyeuf mae. Ngar guiqlanq shar pov jir nae tafler nar, Maernansi lawr, ngamaf-euq aqma lawr, saqlaq lor arjeq-euq yawqjir lawr, yawduir mar noeqmuiq nya arlawr. Aqyawf guiqlanq shar-eu pawdzer ghaqkhav laer aqyawf nymr. Aqgar deuq baenae yaerdawq khawqnymr bae oe nar yamawr mae de arlawr. Saqlaq saqma deuq maqaer, zaqguq deuq maqaer, gharduq jawr nar yamawr mae. Aqyawf guiqlanq shar-eu saflar kurnoeq-eu teu arlawr ghaqkhav laer mae arlawr. Teumirnae Aqkaqzaq gharduq aqyawf guiqlanq yawmyaq gar pyeuf taq arlawr. Nymr khawf ni guiqlanq pyeufluf laer mae aqyawf. Teumirnae khawf ni bijawr geufmawf mya arlawr. Guiqlanq shar heu marmar dir Miqyaer nae cawqcawq taf-eu jeq pyeuf-a yanyir. Heulof dawq ngaeqcawq luf dur nga teu lawr. Miqyaer nae ngaeqcawq jeq maqjav nar beu, aqdui ha beu, yawqha nuinoeq taer geuflar mya lawr, yawqha-euq nuikhanr taer geuflar mya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer nae dawqpae tawq-awr nae, dawqpae taeq-awr nae, guiqlanq shar ngae tiqjawr, yaerbof gui ngae tiqjawr, or Miqyaer nuima tsaq jeq-aer yamr mae laer lawr. Ghaq anrlar mya lawr. Teumirnae guiqlanq shar-eu khawf ni aqyaer yawduir mar huiq-a lawr. Aqdui ha daefzir lafkhoer lawr. Siqjeq tiqjeq nar jaq ir maqle. Miqyaer-euq dawq-anr jan. Khanqlanr jeq jav ngae, or haeq khanq taqlanr laer aqsur ngaq nae aer maqlawr. Yaerbof lafkhoer nyiqsawq gharduq nyiqsawq jav mae laer aer teu khawf ni, Miqyaer-euq dawq yaerbof yaerdawq teu boftaq-awr nae tov bijav taef maqnga lawr. Or jeq nirta tov lor lawr bigui nuir nga lor jav taef maqnga. Aerkhawf ni marmar dir aqdui ha Yeqsur Kali-anr jan ngae, aqyawf dawq-anr jan ngae tiqjawr, marmar dir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawr yamawr mae. Miqyaer-euq zanqler paq ghae jeq nawr ngar yamawr mae. Aqjeq mirnga aernar, yaerbof dawqtawvluf lawr, ardanqbae sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof-anr keuvni tiqjeq garkawv taef aqyawf jan-awq laer aertaq-a aqdui ha baenae jan-awq laer lawr. Aqjeq janr khawf yajan. Maqngeur nar mq khoertav le-awq teu-awq ni, or aqdui ha maqjan nyi tov sharnoeq-awr sher aqyawf nymr aqjeq pyeuflar paq nya laer lawr, aqjeq noeq lar nya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jan laer ghaq bifnaeq ma arlawr. Khanqlanr-eu jeq teu jan-eu mirnae byov-ir mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf baenae sharpov ngae tiqjawr bifnaeq ma laer aertaq-euq dawq teugar yajan. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq baenae aqyawf maqleur nya arlawr. Maqbif ni maqdzanr nya. Aqyawf nuima tsaq nar lawr. Aqdui ha nae shar-eu shardawq teu aqyawf narhaq naeqlaf-awr nae, khanqlanr-eu jeq teugar baenae bi ghaqler ni aqyawf aqdui ha baenae cawba naeq mae arlawr. Cawba mawf mae. Yaeqjeq tiqjeq nar jaq-ir maqle. Kalizaq naeq-aer cawqcawq. Khanqlanr lar ngae lawr, yawqha tiq ghaq taer taq dzawr aqyawf nyi-awr lawr. Maeqbawq yasar mr-ir nga lawr, yawqha-euq cawqdeuq nae, Kalizaq deuq nae, saqlaq saqma ghaqkhav deuq nae lawr. Yawqha tiq ghaq taer jawr nar yawduq baw ni, ngaeq-aer par khanqlanr nae yawqha tiq ghaq taer par jawr nar, ngaeq-aer par khanqlanr lar-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, tsawr uq khawf pyeuf-ir nya nga teu aqyawf nyi lawr. Ardzaer noeqshaq jir-eu baqdanae shiqshaq jir deuq mirnae lawr. Tiqnan nar haeq laer-a, ardzaer noeqshaq jir-eu baqdanae nargawr pyeuflar nga laer lawr, shaqyoeq taer pyeuf-ir nae-eu dzaengawr pavlav ni lawr. Haeq tov-awq ni pyeuf nya nga aqyawf nyi-awr nar teumirnae, aqdui ha khanqlanr jeq jav nar, khanqlanr khanqlanr taq jawr lawr, aqjox-aer nae khawf ni, or ghaqler ma garma danr mae laer lawr, maeqbawq sar mr-ir-awq. Haeq ngar khanqlanr nga teu, or ngar heulof khanqlanr luf nya ler laer lawr, nar aqyawf ngaq bae maeqbawq biflaf ngae ngar mrcaw nya ni laer lawr. Teumirnae, jan mar aqyawf nyi lawr, yawmyaq ghaq khawf ni khanqlanr lafkhoer jawrluf mae laer lawr, ngaeq-eu awq heulof-aer janr-aq mrcaw-aq maqawq-a de arlawr. Aerkhawf ni yajan mae, Yeqsur Kali-anr jan-awq arlawr, kurcawq ma de arlawr, jan-awq-a, jan-eu mirnae yapuq-ir-eu taef mae arlawr. Mq khoertav le-eu khawf ni jan-eu mirnae zale-eu taef mae arlawr. Teumirnae yawmuiq mae de. Nar ghoe jeq tiqjeq nar jeq nga ir maqle. Iqbax javluf nar sharpyaeq-awq. Tiqghaq navnav yawqha cawq nae caejaq-awr nae, saqlaq saqma deuq nae nuima baw-ir taq-awr nae khanqlanr luf-eu lawr. Or ngaq nae mr-eu jeq taq ardzaeq-eu deuq le dzeur mae, ngar iqbax maqpar pyaeqnaeq mae, maqngeur nar khawf ni ngaq-anr maqpar gaq mae, tiqghaq ngar maqpar ghovshaw nya mae lawr. Teu nar yawqha nuinoeq taef-a aqyawf nyi-awr, yaerbof lafkhoer aqjeq aertaq nga aernar, nyiq ghaq taef-ir nae gardzaq garkawv deuq jatsaq-ir laer aertaq siq. Miqyaer jawrgar dawqpae le-awr nae aqdui ha-euq lawr-eu jeq lawrnaeq ler-eu tae lawr. Car jaceuq-eu gar aer ma. Guiqlanq sharler ngae, nawr Miqyaer maeqshi ler nae guiqlanq sharler khawf ni, Miqyaer aqjeq laer aernaeq laf nga nar, nawq-euq lawr-eu jeq teu ghartu haer taq yaf nae, jaqnan bawjir of-aer nae nawq-euq gardzaq garkawv tiqghaq paq nae maqtsaq-eu jeq, khanqlanr jeq jav nar, maeqter jacawq jacaq-awr nae aqyawf jawrgar lar laer aertaq-a lawr. Aqjeq mirnga lof-aer nga nar, nawr Miqyaer jar jaceuq ngae maqle ganr nya aqyawf nyi-awr, le ganr ma laer noeq ngae tiqjawr nuinoeq khoer paf lar mirnae lawr, aqdui ha mae nae geu naq lar mirnae, nar naef saqdaq yawdui ma nya nar, teunae yaq mae nga naef saqdaq ymq duidui-awr lawr. Tiqghaq navnav Kalizaq geuf-awq ni coq-ir nar, arlawr arnavnyi-euq coq-ir nya maqsiq de arlawr, aqyawf yawoer navmaqtser par coq-ir-aer siq, yawdui ma guv lar paq lawr. Teumirnae aqdui ha maqyanr nar lawr aqyawf nyi-awr, teu pyeuflar nya mae khanqlanr-eu baqdanae lawr, tiqghaq paq nae maqtsaq le nar khawf ni, or yawqha yawqha yawdui ma deuq-awr nae lavcawv lar-eu jeq pyeuf nya nga arlawr. Nar tserjeq tiqjeq arsaq saq jeq nar jeq nga ir maqle-awr. Yawqha-euq mawrdo-anr ngaeqghae-awq. Khanqlanr-eu jeq jav ngae tiqjawr yawqha mawrdo teu laer taqpyaeq dzae ghae de arlawr. Tiqjeq maqpar lavsav ni lawr, aqyur daef-awq daef ma, yarsaq jawr-ir ma, caev byov-ir ma laer lawr. Teu-aq maqtsaq arlawr. Teu nar marmar dir gardzaq garkawv shawq-awr nae khanqlanr jeq baenae-euq lavtaq-eu jeq pyeuf-eu maqngeur. Teu nar yawqha yawqha lavsaef-eu laer taef mae arlawr. Teumirnae yawqha mawrdo khawf ni tsaqtsaq ni ardzaeq maqbi dzeur ni lawr. Khanqlanr-eu khawf ni or ngar heulof khanqlanr nya ler laer lawr, aqjox-euq ngaq-anr maeqnaeq lafsir laer maeqbawq bi sar mr-ir mawf nya lawr. Nar aqkaqzaq deuq nar lawr aqyawf nyi-awr, khoerngae baqdanae-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq nae-euq yawqha aqpoeq aqbawr nae jaqmyawf myawf taq teu jav nga lawr. Zaqyo li cav bawq smq kanr tsof-aq aqcawq mae maeqbawq aqjeq mir sar mr-ir-a laer lawr. Yawqha yawqha daef mya laer lawr. Yawqha yawqha ghaq-anr ganq nga teu laer lawr. Teu-aq maqngeur aqyawf nyi-awr, Sanqpaq Yeqsur tuvlof maqmaeqnaeq laf aqduimaf baenae lawr. Tiqghaq tirghaq nuinanq nuiyu-anr lafkhoer maeqbawq sar mr-awr nae tiqghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer yadaef mae arlawr. Tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq, tiqghaq tirghaq ya ov dzeur naeq, tiqghaq tirghaq ghawqshaq yagaq naeq heu nga. Marmar dir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar jeq lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq baenae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de arlawr. Nymrcif jawr geuf heu-aq marmar dir ngaq lafkhoer khawf ni ghaq zalar mya. Nar saqlaq maqmaqlir khawf ni ghaq zalar mya laer heulof-aer aer mae arlawr. Aqyawf laejae duidui ma-ir de arlawr. Teumirnae aqyawf laqkhaq caer gar khawf ni yamawr mirnae khawf ni laqkhaq caer mya arlawr. Nar nymrcif nar beu ghaq yurgeuf jeq-aq heutu nae jir ngaq arlawr. Teumirnae nyataf jawr nar beu 11 baenae le-anr tsaf nga lawr. Teumirnae yawqghaq yawq nae par mawr dzoerlar ma de arlawr. Nar aqnymrcif nar beu ghaq jov-ir zalar nya laer lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr. Maqngeur nar aqnyir-awr nawq nae ngaeq-euq teu gharduq arciv maqtsaq ghaq dur nya ler laer khawfni bofdav laf nya mae de arlawr. Heulof ngaeq-eu ghaq ngar ngaq-euq dawq ngaq-euq nuinoeq nae ngaeq maqngeur, ngamaf ngaeqlar heu arlawr. Aerkhawfni Miqyaer bae nae maeqbawq shar-awr nae Miqyaer nae dawq ngaeq ngaeq cawq-awr nae aryamq yawq-awr nae gharduq gui-awr nae teulof yurgeuf lar jeq pyeuf le arlawr. Yaeqbawq saerlof ngaeqlar maqngeur. Teumirnae khawfni ngaeqlaeq nar khawfni aernaeq nya taef arlawr. Ngaq ha nuima maqhuiq de arlawr. Nuinanq nuiyu anr ma. Aqnyir-awr haeq-eu maqngaeq tsaq nya ler laer lawr. Heulof ngaeq nar muiqdzaeq paq aerlaf nya mae de arlawr. Ngaq ha maeqhu paw jir le ganr nya paq lawr. Nar aryuif maqli tiqjeqpaq ngaeq jeq jav le lawr. Heu jawr nar beu maqdaq coer paq-aer khanqlanr-eu jeq garkawv nae aqdui yajawr-euq mya lawr. Aqjeq aqjox-aer ghae-eu la, khanqlanr-eu jeq anrlar ngae aqjeq aqjox ghae-eu la. Maqngeur nar khawfni khanqlanr-eu jeq-anr baenae deuqlar-eu jeq lawr, anrlar ngae deuqlar-eu jeq aqjox ghae-eu la laer aqduimaf yajawr-euq mya lawr. Hawr-eu aqjox ghaqler nya-eu la laer ardov sor nae khawfni ngaeq jir mya lawr. Teumirnae navtaq dzaw lawr, navtaq dzaw navtaq dzaw nar beu บทที่ 14 aqjeq garkawv nga nar, cawq maqbaw-eu, cawq maqbaw-aer gar mr-eu garkawv nae lawr. Navtaq dzaw laer argu par mae arlawq, argu par par laer maeqlar ma arlawq. Maqngeur nar khawfni lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni sheuqur laf-awr nae, ngamaf naeq-aer aqyawf ha Miqyaer-euq gar mr-eu aqjox ghae nya, maqngeur nar mr danqbae shaw-eu nar aqjox ghae lar, maqngeur nar mr laer ghae ngae aqjox ghae-a la laer khawfni narhaq lar-eu jeq khawfni jav mae. Aerkhawfni uqshoe aer-eu lof-aer laer argu par par lar ur mae arlawq. Teumirnae ngaq ha khawfni, ngaq ha khawfni, ngaq ha khawfni mr jawr jawr jeq pyeuf ma arlawq. Yawjeq majeq ngaeqlaeq tmrlaeq maqngeur nar, aqjeq janr maqmuiq nar khawfni iqbax sarpyaeq ma arlawq. Ngamaf khawfni mr jawr jawr jeq pyeuf mirnae lawr. Teumirnae aqdui ha barjeq comment gui-ir bawq. Bawq laer khawfni par nya siq lawr, ภาษาคำเมือง lawr ya nya. Teumirnae yawmyav jeq siq saq jav nya-awr lawr. Aqgar aqshoe ardov tiq ghaq aerlaf le. Aqnyir-eu laer lawr, parduq teutuq aqyuif-aer larciv ngaeqshaw naeqlaf shir uqtur jav laer lawr. Teumirnae ardov khoerghaq bae aernaeq ma de arlawr, khoerghaq-euq comment mirnae tawq naeq ma de. Parduq teuduq nar lawr dov, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu, Kalizaq-eu zawqjir laer nga arlawr. Parduq teuduq nar yaerdawq khawq nymr-eu lafkhoer zeur le nya mae de arlawr. Nyiq pav-anr nga yaq nymr ardanq bae hmq nar maeqbawq bif-eu lawr. Maeqbawq bif-eu nar aqdui ha tiq ghaq tirghaq-euq maeqbawq yurgeuf-eu lawr. Maeqbawq nar ให้คำปรึกษา laer geuf nga. Nar nyiq tiq hmq nar nyiq pav tiq pav nar Kalizaq-euq yawqjir laer lawr. Kalizaq-euq yawqjir yawdaef daef-eu yawqha miqsawr yawzaq nae daef taf-eu tiq ghaq tirghaq ghawqshaq jov ya gaq naeq-a. Maqngeur nar zaqciq zaqcmq mr-eu aqjox ya mr-eu la laer lawr. Parduq teuduq ngaq nae dzawlaf-eu gar nae lawr, ngar yawduir ma zale nya lawr. Ngar gharduq yaerbof dzawjir-euq khawfni teuduq lawr baf nae ghofle ma nga lawr. Baf nae ghofle nae ngaq-euq daefzir bae nae bi panq-ir ma de arlawr. Teumirnae yawduir ma poeq-a lawr. Parduq teuduq nar ghawqmya maqpoeq-a lawr. Awrjeq 100 baf nga 100 baf yaq nymr. Teumirnae 100 baf khawfni nawr teuduq ya dzeur-eu taf nar, arlawr gardanr coeq laer mae yaq nymr. Aqdui ha daefjeq cankawv teu yawqjeq navluf pef laer bifnaeq laf-eu mirnae lawr. Arlawr ngaq-anr ghaq zalar nya de arlawr nar laqkhaq caer nya tov lof-aer parduq jav jav yageuf mirnae lawr. Nymr-aq aqkaqzaq khawfni aqcawq lof maqpar teq mae yaq nymr. Yawqha aqkaq sanqbof javlar-awr nae, or haeq hawsher, zaqsiq tsawrganr khawfni anrlar nga teu gharduq yageuf ngae tiqjawr yasiq nya, uqduq irnuf khawfni yapan laer lawr nar aqcawq noeq-eu jeq khawfni noeq nya lar laer lawr. Teumirnae parduq teuduq nar yaerdawq khawq nymr mae nae zeur le nya mae de arlawr. Nymr nar 100 baf nae anq ma arlawr. Yawduir mar muiq-a yaq nymr nar lafkhoer pawjir khawfni tov lof taef boftaq maqngeur arlawr. Yaerbof ardeuv khawfni arlawr haeq gar lafov bawjir laer boftaq boftaq deuq ha pov lanq-ir jawr lanq-ir laer khawfni janrnya mae. Teumirnae zawr-aer muiq nya arlawr ngaq gharduq yawr cawba nya. Teumirnae yawqha-euq miqzaq mirnae aqjox gaq le laer lawr. Yawqha-euq khaqdzerzaq mirnae aqjox gaq le laer aqjox gaq mawf nae heu-aq ngaq aqjox biza lar paq nga. Gardzaq garkawv aqjox shawq paq nga laer lawr. Haeq teuduq mae anr jir mae yaq nymr. Yawqha zaq mirnae aqjox maeq paq nga laer lawr. Teuduq mae คำตอบ lawr. Nawqha baenae ngaeqkhof naeqlaf-eu dawq. Teumirnae teuduq zeur le-awq de arlawr kurcawq ma yawduir mar muiq-a. Nar gar arjeq tiq ghaq lawr pirpae-awr kur nga lawr heu-aq nar aqjeq laer laf nga nar, ชอบคำแบ่งปันค่ำคืนนี้ laer nga lawr yawduir ma-aer zale nya laer lof nga. Teumirnae guiqlanq huiqma yuf de. Nawmaf jawr nae narhaq mirnae nymr khawfni 91 ghaq jeq ni jawr nga siq lawr. Teumirnae arlawr nuikhanr shirlar paq-aer maqir mawf nya arlawr maqyuf-ir mawf nya gharduq nae maqghawq-ir mawf nya aerkhawfni aryamq teumya jav taef baqda mirnae tiqjawr arcuiv arcuiv mawrdzoer lar-eu heu mae arlawr yawduir mar muiq lawr. Aqdui ha ghaq jir nar khawfni tiq ghaq taer gheu tur laer lawr Kalizaq nar yawqghaq navluf tiqpae yaq tiq maernmr taef ma laer mae lawr. Teumirnae yawdui maqmuiq nya de. Nawq ha jawr mirnae ngaq ha khawfni mr-eu heu laqkhaq caer mya de arlawr. พี่อยากได้ แต่อ่านภาษาเขาไม่ออกเลย จ้าเจ Geufmawf nar lawr, geufmawf nar, heugar baenae, aqkar sanqbof, iqnan khawfni, iqnan ngar aqkar sanqbof maeq ma arlawr. Aerkhawfni, yawgar baenae aqjeq lafkhoer วันพฤหัส heu iqnan naqliq 12 lafganq nae naqliq 1 lafganq baenae aqkar sanqbof maeq ma. Jawrmawf nar de, jawrmawf nar heu ngae yaq-anr baenae, heu ngae yaq-anr baenae jawrlar nya mae. Hawr-eu aqkar sanqbof pardmq, aqkar sanqbof pardmq laer khawfni jav-eu mae. Pardmq laer lawr, pardmq laer, aqbaqcaqda laer, yawmyaq jeq gar baenae jav laer, kar nar guimawf nar, guinya mawf nar, bofnya mawf nar, zeurlar nya mae. Kar nar, yawqha yawqha khawfni jawr laer YouTube paw nae khawfni, yaerdawq khawqnymr-euq YouTube, yaerdawq khawqnymr-euq Facebook paw nae khawfni haw nya mae lawr, haw haw-aer jawr nya-awq lawr. Guinya mawf mya laer nar, guinya lar-eu maqsaq. Nar gar-aer gar tiq ghaq comment le ngaq laer aryuif tiq ghaq lawr. Teuduq nar 100 baf yuf de. Aerkhawf ni aqyawf 150 nae yeur ma jeq arlawr. Teumirnae aryuif nawr geufmawf nar yaerdawq khawqnymr oe ngae zeurle nya mae de arlawr. Yawshuif shuif laer shuif ter poeq ni baf nae bi ghofle ma lawr. Laer narguir laf laf-aer-euq baf nae ghofle ngae nuikhanr tiqshir baf nae bi ghofle ma yuf lawr. Teumirnae zeurle-awq de arlawr. Jav ganq-a teumirnae bi zeur mawf mya arlawr. Nar gar tu, ngaq ha-euq yaerbof jawrcawq tiq ghaq lar nga lawr, มาแล้ว laer lawr. มาแล้ว laer khawfni cawf laer-awr laer ya aernaeq nga lawr, nawq nar beu lawr. Ardov baw nga arlawr. Jir-euq gar laf-anr-eu mirnae lawr. Jir maqde arlawr. Aerkhawf ni gar aqyuif aqnyir deuq nar civ ngaeqcawq mawf nya, ngaeqcawq jeq jav mawf nya, cawqcawq taf mawf nya arlawr. Siqnya tsawrhaq yawmyaq ghaq hawlar-euq nga lawr. Miqyaer bosav luf-ur laer khawfni, aqmeq laer khawf, yawmuiq mya laer khawfni, or yawmyaq ghaq aerlaf ngaq de arlawr. Nymrcif nar tsawrhaq ghawqmyani jawr nga. Teumirnae nymr keuvni ghoeq tser yaeq ghaq jawr-a siq. Nar guiqlanq sharcaw jeq khawfni yawmyaq jeq bof laf mae. Nymrcif lawr, nuikhanr shir-aer nya nga lawr. Yawqha-euq aqkaqzaq deuq tov lof-aer aqyuif aqnyir lawr, tiq ghaq gardzaq garkawv jav teu maqbi bar yaf mawf nya lawr. Tov lof yawqha taef-aer yurtaq nae jawr nar, aqshoe aer lof lar khanqlanr jeq pyeuf-ir mae de arlawr. Nargawr pyeuf-ir mae. Teumirnae tiqjeqpaq jav nya nar, tiq ghaq paer maqaer naeq mawf nar, gar tu aerlaf arlawr. Guiqlanq sharcaw ma arlawr. Guiqlanq shar-eu baoq taq yawr muiq mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-aq maqdzeur nya tiqjeq maqjav, yaqnyir yawqjaev navluf janrnya mae. Aqdui ha aqyawf baenae sharpov nar lawr. Teumirnae yawduir mar muiq mae arlawr. Nymrcif aryamq khawfni yawduir mar muiq nya. Aryuif maqlir tiqjeqpaq jav siq lawr. Ghaq arcivciv bifnaeq mawf nya. Uqshoe aqduimaf nae jawrlaf gar nae lawr, khanqlanr jeq garkawv nae lawr. Yawmyaq ghaq khanqlanr jeq baqdanae yawmyaq jeq nae coq-ir nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae aqdui ha khoerjeq baenae maqcoq-ir ni, aqjeq nar, yawqyiq taq gar nae maqcoq-ir ni khanqlanr jeq nae maqbi gheu coq ni aqdui ha lawr laer laejae dav-iq ma arlawr. Aqjeq nga aernar, Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar, Miqyaer-anr baenae jeqhu pov-aer nae nuijeq dawqtawvluf, nuima shar-eu jeq, laqkhaq caer jeq dawqtawvluf, Miqyaer aqdui ha-anr baenae ghaq bifnaeq-awr nae aqdui ha-anr baenae biflanq naeqlaf mae laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawr. Yawqha navluf, yawqha navluf nuisar of luf-ur, yawqha navluf nuisar of luf-ur arlawr. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae yawqghaq navluf gar hawluf aqkaqzaq yawqghaq navluf khoertav guiqlanq bif ma de arlawr. Mqtav mirkhanq pan-awr nae Aqda Miqyaer nawq bae nuisar bifnaeq luf-ur arlawr. Teumirnae nymrpov nar, arsaq saq-eu gharduq haigar guiqlanq shar-awr nae guiqlanq sharnaeq-awr nae dawqcar tiqbymr laer narhaq nae aqdui ha gar tu nae ghawq-ir kar-eu arlawr. Guiqlanq shar-eu siqkawv jav nga. Siqkawv khawfni awr yawmyaq mya yawmyaq. Maqngeur nar haiq laer janr ma yuf maqle-awr. Nawr ngaq tiqkawv aernaeq laer lawr, ngar tiqkawv shar, nawr tiqkawv shar, ngar tiqkawv shar laer lawr. Ardanq bae kawv nar ngar shar ma arlawr. Teumirnae ardanq bae kawv nar jeq nga ir maqle-awr. Ardanq bae kawv nar อธิษฐานเผื่อติดโควิด กักตัวอยู่ กักตัวอยู่บ้าน ก็คืออธิษฐานเผื่อกัน aqyawf ติดโควิดแล้วก็อยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้านนะ ไม่ได้ไปกักตัวที่โรงแรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Nar ardov teu aqcawq myanr jeq laer kur nga nar, miqcur, miqcur. Tov nar ardov teu-aq gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawr. Aqda Miqyaer-awr haeq, aryuif miqcur teu-aq gharduq noeqkeuv duidui mya. Aqda Miqyaer-awr, aqyawf ya aer lof nar aqyawf khoer nargawr nyawq ler taq-awr nae irkanr bae nae กักตัว luf ma laer lawr, irkanr bae jawrluf ma laer heulof-aer aer mya. Aqda Miqyaer-awr nawr, aqyawf khoer nargawr tov lof narluf ngae, nawr-aq nuisar sanqpaq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-awr nawr nargawr lavsav taq-awr nae, nawr yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq dzaeq-eu baoq anr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf nuima sarlar ni maqaer, Miqyaer-awr khanqlanr jeq byov-ir nyani maqaer, nuisar of-eu jeq myaqlar ni maqaer, Aqda Miqyaer-awr nawq lafkhoer bae nae anaeq taq ma de. Aryuif teughaq khoertav khawfni nawr noeqmawr naeqlaf, Aqda Miqyaer-awr nawr ghawqshaq gaq naeqlaf. Jeq mir nga aernar nawr-aq, ngaq ha tsawrhaqzaq baenae ghawqshaq gaq mae. Teumirnae nawq-aq lafkhoer aernaeq taq ma. Aqyuif teughaq gharduq nawr noeqmawr naeqlaf laer Yeqsur Kali smrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Sartsaf ghae ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq aqyuif Sunita gharduq khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq maqbar lafkhoer Covid jav-eu baqdanae aqnur co deuq, zaqguq deuq guiqlanq maqshar nya laer maqngeur nar, yawmyaq jeq maqjanr nya-eu uqtaf Aqda Miqyaer-or, khoerjeq nae bi gheu pyawr taq-awr bi lavcoeq taq nga. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, heujeq-anr nae Aqda Miqyaer-or, nawr ghaqler nya mae laer ngamaf jan-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae pov-awr nae nawq-anr baenae siqnya-eu teu-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Nawr yaerbof baenae aertaq lof-aer Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae jeqhu pov nar nuijeq dawqtawvluf yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf baenae bifnaeq mae laer aertaq lof-aer ngamaf jan ma, jan ma. Yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf nae jawr nae sheuqghae-awr nae bosav naeq mae laer ngamaf jan ma. Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqyuif arba laer nga, maersaqbaq jeq. Maersaqbaq-awr, aqyuif arba-awr, haeq noeqmawr-eu gharduq guiqlanq shar kar-eu lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq aqyuif arba-eu khoertav khawfni noeqmawr mya. Aqda Miqyaer-or, aqyawf nymr arpyaq pyaq luf-awr nae mawrdo maqsar maqsar-aer uqduq nar-eu maqaer, Aqda Miqyaer dawqtawvluf nawr mawrluf mae laer ngaq-a siqnya ma. Teumirnae aqyawf nuima pan-awr nae nawq sar pov ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, nawr-aq lavsav taq naeqlaf. Ngar-aq tiqjeq maqjanr nya nya Aqda Miqyaer-or, aerkhawfni nawr-aq janrnya mae. Nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf khoertav khawfni nawr lavsav taq-awr nae laqkhaq caer-eu nuisar of jeq nawr tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq lawr. Teumirnae aqyuif arba nawq lafkhoer nae taq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nar beu tsawrmyanr boftaq nga-ar lawq. Aerkhawfni aqjeq garkawv nga-ar, daefzir par-eu garkawv-anr nae ngar guiqlanq shar ma-awr lawq. Saqgaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq daefzir par laer aer heu-aq maqawf-a. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, daefzir par lar sawq nar, nawq-eu garma yawmuiq-aer cannya lar sawq nar, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer dovlar nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq mae siq. Aqda Miqyaer-or, haeq daefzir par mawf-awr, daefzir yawmuiq-aer parlar nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf ha mirnae ghaq biflanq naeq-awr cawba naeq siq. Aqda Miqyaer-or, daefzir lavpar-eu baqdanae ghaq doer doer lar-awr, khanqlanr jeq yawmyaq jeq jav-awr nae maqjanr nya nya laer, maqpar nya nya laer tov lawr maqbi noeq ni. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha ghaq ya-awr nae Aqda Miqyaer-or, par ma laer noeqcaev-awr nae par-eu lof-aer Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer par nya larni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq laer Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Hawr-eu aqyawf zaq nar, Jarlif bijawr mawf nya jer. อยากให้เรียนพระคัมภีร์ อยากให้ติดสนิทกับพระเจ้าใช่ไหม นี่ค่ะ อ๋อ อยากจะให้เรียนพระคัมภีร์ ค่ะ อ๋อ อันนั้น aqyuif teu aqcawq myanr jeq laer kur nar ไม่ได้เขียนชื่อไว้ค่ะ Aqda Miqyaer-or, haeq gar รายการ teu bae hawluf-eu aqyuif yawqghaq na khoertav-awq ni, yawqha-euq zaq yaerbof bijawr mawf nya laer noeq-eu yawqghaq na khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ha nawq-anr jan baqdanae Aqda Miqyaer-or, zaqdeuq-anr keuvni nawr nuima pannaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, zaqdeuq yaerbof jawrlar nyani Aqda Miqyaer-or, yawqha zaq baenae guiqlanq sharcaw teu baoq bi khav naeqlaf Aqda Miqyaer-or. Nar yaerbof jawrlar-eu teu nawr garma pandanr naeqlaf Aqda Miqyaer-or, nawr nuima toeqciv naeqlaf. Aqgeu aqjawr mawf maqkhaq Aqda Miqyaer-or, nawr nuima toeqciv-awr nae marmar dir nawq baenae jeqhu pov ma laer aqyawf ha nuima lafkhoer bi shardawv naeqlaf. Nawq-euq gaq-eu jeq-anr jeqhu bi hageuf naeqlaf. Aqjeq mirnga nar, nawq-euq gaq-eu jeq maqjav nar, ngaq ha tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu maqdaef nya nya Aqda Miqyaer teumirnae, aqyuif teughaq gharduq khawfni noeqmawr duidui mya. Aqyawf-euq zaq yaerbof bijawr le mawf nya laer aer teugar khawfni, aqyawf paeq yawqjir lafkhoer nawr gar mr naeqlaf Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nawr noeqkeuv naeqlaf. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. ข้อ 6 นะ อธิษฐานเผื่อคริสเตียนที่จะสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นนะคะ Shar ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq Kalizaq laer ngae, Aqda Miqyaer-or, yawdaef daef-eu heu maqawf nya. Aqcawq mirnae yawshaef pyeufnaeq-awr, aqcawq mirnae daefmaeq daefmawr naeq laer aer-eu heu Aqda Miqyaer-or, maqawf lawq nya. Aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr ngaq ha nae jawr-eu baqdanae Aqda Miqyaer-or, ngamaf yadaef-awr, ngamaf yamr-awr, ngamaf yanoeq-eu yawqjeq navluf nawq nae oe-eu jeq bipyeuf lawr. Aqda Miqyaer-or, aqcawq mirnae yawmuiq-aer daefmaeq daefmawr naeq nyani Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr gaq-eu lafkhoer ngaq ha aqcawq mirnae daefmaeq daefmawr naeq-awr, yawmuiq-aer daefmaeq daefmawr naeq nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, heugar baenae aqyuif-eu ghaq nawq baenae pov siqnya-awr pov duq nya-awr, nawq-anr gaq-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, aqcawq mirnae gaqnya ni khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf siq laer Yeqsur tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-eu ma. อธิษฐานเผื่อน้องชายติดโควิดค่ะ Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma haegar ardov tiq ghaq aerlaf, aqyawf nyir โควิด nargawr nyawq ler taq mae laer aer mae Aqda Miqyaer-awr. Aryamq heu yamq lafkhoer Aqda Miqyaer-awr, โควิด nargawr nyawq ler taq laer yawmyaq gar ngaq ha yagaq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer ngaq ha nuima zifduq ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr ngaq ha gharduq lawrgur pyeufnaeq laf-awr nae, nawr ngaq ha gharduq Sanqpaq Miqyaer pyeufnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Nawr ngaq ha gharduq nuisar Sanqpaq pyeufnaeq laf mae Aqda Miqyaer-awr. Kharnar khargawr jeq dawqtawvluf nawq-a lafkhoer anaeq ngae Aqda Miqyaer-awr, nawq yawshaef ganqsaer dovlarni nawr gar mrnaeq laf mae laer ngar jan ma. Teumirnae ardov teughaq nyir khoertav khawfni nawr noeqkeuv naeqlaf Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni bi yoer ka le-awr nae โควิด nargawr teugar nae nawq-euq yawshaef ganqsaer bimawr nae Miqyaer-awr, nawq bae gaq-eu tsawrhaq bi khof lar naeqlaf Aqda Miqyaer-awr. Nar gar รายการ nymrcif lafkhoer khawfni Miqyaer-awr, haeq nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngaq ha khoertav jav baqdanae ngaq ha mrluf sharluf nya ma Aqda Miqyaer-awr. Teumirnae aqyuif aqnyir gar tu jawrluf yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr nuisar hawr laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf. Tiqbyan tiqlof Aqda Miqyaer-awr, tmqjawv ni yufkhav ler ngae nawq-euq bawkhanr lafkhoer lmrboq ni nawr bi yufkhav naeqlaf. Miqyaer-awr, teumirnae รายการ tmq gharduq khawfni ngaq ha nawq bae nae jan ma, nawq bae nae ghoe ma Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha ya ngaeq ya tmr haq tiq ghaq taef nya-awr nae ngaeq maqngeur-aer khawfni Miqyaer-awr, nawq lafkhoer ngaq ha ghoe-awr nae tiq ghaq tir ghaq yurgeuf lof-aer maernmr lof-aer maeqbawq sar mr lof-aer Aqda Miqyaer-awr, ngaq ha mrluf sharluf jeq pyeuf ma. Cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma Aqda Miqyaer-awr, aryamq yur-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqjeq navluf lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-awr, haeq gar nae nar yaghawq ir nga de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Nar nymrcif รายการ nar aqjeq laer tiqkawv lof ngaeq ma arlawr. Tiq nyiq smr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. ภาษาไทยเหรอ วัยรุ่น ที่พระเจ้าโปรดปราน laer maqnga laf. วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน Navtaf jawr mawrjoer ma. Navtaf jawr mawrjoer ma de. Miqyaer bosav de. Uqcif yawmuiq de. Bye bye.